İşğalciler saba saat dörtte daa tañ atmazdan Canköy şeeri ve Canköy rayonında yaşağan altı qırımtatar qorantasınıñ evine sürip kirdi. Volnaya qasabasında işğalciler Qırım birdemligi ve Grani-ru internet mecmuasınıñ mühbiri Vilen Temeryanovnıñ evine keldi. FSB taqiqatçıları ve silâlı OMON hadimleri bir qaç mikroavtobusnen kelgen. Tintüv keçirilüvi aqqında qararnı seslendirip, telefon ve diger elektron tehnikanı bermege talap etip, ukrain pasportını ve Grani-ru press-kartasını tutıp alğanlar. Onıñ apayı Elmaz tarif etkenine köre, tintüv vaqtında taqiqatçılardan biri futbolkası astında saqlanğan kitapnı taşlamağa istegen. Нельзя было не заметить книга. Это было видно, такая не очень прям толстая и не тонкая, но видно было. И я мужу на татарском сказала, baq, говорю, у него это kitabı bar futbolkanıñ astında. И он такой раз, муж, он понимает, что нам могут это подкинуть сейчас. Я не обязан поднимать футболку. Когда я уже сказала, я вижу то, что там, пусть он этот, подымет ее. Этот, а что вы, говорит, хотите, чтобы мы разделись? Я, говорит, сейчас вас заставлю раздеться. Следователь, он очень сильно разозлился, он покраснел аж, видно, nervalandı. Вот. Tintüvden soñ üç bala babası Vilen belli olmağan tarafqa alıp ketildi. Yaqalanuv sebebi apayına açıqlanmağan. Evel Vilen tutulıp 14 künge apiske taşlanğan edi. Onı terrorizmde şeklenip tutulğan qırımtatarlarnıñ davasını baqqan Aqmescit mahkemesi ögünde video çıqarğanı içün karantin qaideleri bozulmasında qabaatladılar. Vilenniñ evi yanında onıñ dost ve yaqınları toplaştı. Olar bu Vilenniñ cemaat pozitsiyası içün olğan intiqam deyler. Вот эти действия, это давление на Тимиряна Вилена, вообще на крымский, крымско-татарский народ. А вот, вот этим давлением вот эта власть хочет, чтобы он прекратил свою активную деятельность, прекратил освещать те суды, которые происходят у нас в Крыму, чтобы он перестал показывать ту несправедливость, которая происходит с крымско-татарским народом. Vilen evinden hırsızlanıp alıp ketilgen soñ işğalciler anasınıñ evinde tintken. Anda o qart anası ve hasta qızınen yaşay. Это, сходила за ними, все, смотрю, они все ищут, что-то ищут, ничего не объясняют. Прошла на кухню, там один пишет, что-то там ничего, тоже ничего не говорит. Вот. Потом я отлучилась к дочери, позвала она меня. Через некоторое время, слышу, меня позвали. На полу лежат две брошюрки. Вот. Они говорят, это ваше? Я говорю, нет, не мое. Вот. И они, короче, вот это все, все это самое забрали, написали. Вот. Ну, я, мне было интересно, что это за брошюрки, я взяла в руки. И, не, и что это такое, ничего не поняла я. Belli olmağan kitaplarnı işğalciler Ближний Городской köyünde yaşağan Enver Kroşnıñ evine de taşladı. Это ванная комната. Мы в связи с ремонтом, все вещи, все здесь. И получается, они подкинули вот четыре книги под диван в ванной комнате. Потом они перешли в спальню. Здесь они изъяли ноутбук, телефоны. Они нашли еще книжку о намазе. Это то, что у нас было дома. Вот. Но так они подкинули свою литературу. Четыре книги. Tintüvden soñ onı da belli olmağan tarafqa alıp kettiler. Evde üç kiçik bala anasınen qaldı. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Enver Kroş da 2015 senesi işğalciler tarafından taqip etilip başladı. O vaqıt onı tutıp Canköyniñ polis bölüginde toknen qıynağan ediler. 2018 senesi başında onı ekstremistik teşkilât teşviqatında qabaatlap 10 künge apishanege de taşlağan ediler. Так вы какая-то самодеятельная организация или правоохранительные органы? Что значит «хочу»? Улыбаемся и машем. Да? Böyle saba tintüvleri daa dört qırımtatar qorantasında keçirildi, Canköyde yaşağan Seityaya Abbozovnıñ evinde, Ozörnaya qasabasında Edem Bekirovda, Timofeyevka qasabasında Rinat Aliyevniñ evinde ve Mironovka qasabasında Murat Mustafayevde. Rus quvetçileri episiniñ evine saba saat dörtte kirip, saiplerini uyatıp, tintüv vaqtında özleri azırlap ketirgen kitaplarnı taşlağan. Нашли книжку под духовкой. Эта книжка не наша. Они подбросили эту книгу. И начали искать везде все. Пошли в сараи, везде, в кухню летнюю, в теплицу пошли, в теплицу начали искать. Хочу телефон взять, позвонить по поводу садика, чтобы садика не будет ребенка. Он сказал не трогать телефон, даже в руки не дал. Я говорю, дайте хоть позвоните маме, позвонить, сказать. Он говорит, нет. Начал грубить. Я говорю, почему вы себя так ведете? Он говорит, когда мы, пока мы здесь, звонить никому не будете. А когда уйдем, то кому хотите, тому и звоните. İşğalciler Emine Mustafayeva ve diger ev saiplerine aqrabası ve imayecilerinen bağlanmağa imkân bermegen. Tintüv devamında iştirak etken şaatlarnı işğalciler özlerinen ketirgen. Saba böyle tintüv ve yaqalanuvlarğa kelgen advokatlarnıñ telefonında mobil bağı çalışmağanı belli oldı, olarnen iç kimse sabadan bağlanıp olamadı. İşğalciler soñki vaqıtları böyle kütleviy tintüvler keçirgeni vaqıt advokatlarnı bağsız qaldıra. Tintüvlerden soñ hırsızlanğan altı qırımtatarı Aqmescitte işğalcilerniñ FSB idaresinde tutulğanı belli oldı. Bugün olarnı vaqtınca tutuluv izolâtorda qaldıracaqlar. Yarın ise avgustnıñ on ekisinde işğalcilerniñ Aqmescitteki Kiyev rayon mahkemesi olarğa sıñırlanuv tedbirlerini belgilemek kerek. Rusiyeniñ ava kâinat quvetleri eñ büyük ğayıpqa oğratıldı, arbiyler aqqında yazğan Defense Express mecmuanıñ talilcileri, Saq aviabazasında olğan patlavlardan soñ sputnik vastasınen çıqarılğan resimlerni ögrenip böyle neticelerge keldi. Ukrainanıñ Baş ştabında eñ azından doquz rus uçağı yoq etilgenini haber eteler. Diger uçaqlar ise bayağı zarar körgen. Bazı uçaqlarnı patlav dalğası yerinden sürgen, olarnıñ ise 20 tonna ağırlığı bar. Bir Su 24M uçağınıñ burnu qıyşıp ketken. Patlav dalğası aerodrom etrafı ve bir qaç kilometr mesafede olğan ev ve maşnalarğa zarar ketirgeni köz ögüne alınsa, düralüminden yasalğan uçaqlar nasıl alda olğanını añlamaq mümkündir. Ruslar Bahmut yönelişinde aviatsiya qullana. Baş ştabnıñ malümatına köre, duşman Bahmutqa cenüp ve şarqtan basmağa ıntıla, faqat ukrain arbiyleri olarğa munasip qarşılıq köstere. İşğalcilerniñ şeerge olğan bir qaç ücümi urıp qaytarıldı. İşğalciler er kün Bahmut şeerini reaktiv sistemalarınen ücüm ete, şu sırada yasaq etilgen kasseta mermilerinen. Cebeniñ diger qısmında da işğalciler artilleriya sistemaları, tank ve uçaqlarnen ücüm ete. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Ворог продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Cebe sızığını stabilleştirip, işğal etilgen territoriyalar azat etilmesi içün qarşı ücüm azırlanmalı. Bunı Ukrainanıñ mudafaa naziri Oleksey Reznikov Şimaliy Atlantik alyansqa kirgen devletlerniñ mudafaa nazirleri konferentsiyasında ayttı. Toplaşuv Kopengagende keçirile. Umumiy cebe sızığı eki yarım biñ kilometrge sozulğan. Arbiy areketler şimdilik cebeniñ 1300 kilometrlik qısmında olıp keçe. Reznikov aytqanına köre, Ukrainanıñ maqsadı deñişmedi, bu halqara cemaatçılığı tarafından tanılğan Ukraina sıñırları tiklenmesidir. Ukraina ve ortaqlarınıñ areketleri koordinatsiya etilmesi Avropanı telükesiz yapa bile. Bunıñ içün Ukrainağa yardım etmek kerektir. Як запевнив мене пан Мортен, наш колега міністр оборони. Королівство Данії, що тут буде саме прагматична розмова з конкретними речами. І від наших партнерів ми почуємо і про учбові програми, і про розмінування, і про е, запуск і роботу їх військово-промислового комплексу на підтримку України з точки зору продовження виготовлення та постачання потрібної нам зброї для захисту нашої країни і для повної деокупації. Latviya Seymi Rusiyeni terrorizm sponsorı olaraq tanıdı. Deputatlar öz beyanatında Rusiye Ukrainağa qarşı büyük cenk başlatqan soñ 12 million ukrainalı öz evlerini terk etmege mecbur oldı. Olardan 5 millionı öz devletini terk etti, dep qayd eteler. Deputatlar Avropa Birligini Rusiye ve Beyazrusiye vatandaşlarına turistik vizaları berilmesini deral toqtatmağa çağırdı. Росія протягом багатьох років підтримувала та фінансувала терористичні режими та організації різними способами, прямо та опосередковано, як найбільший постачальник зброї для режиму Асада в Сирії та як виконавець, наприклад, отруєння родини Скрипалів або збиття рейсу MH17. Зараз Росія застосувала таку ж безжалісну, аморальну та незаконну тактику в Україні, оскільки вона використовує неточну та міжнародну заборонену зброю та боєприпаси і з непропорційною жорстокістю завдає ударів по цивільних особах та громадських місцях. Estoniyada ise bir aftadan bu devlette Şengen vizalarını alğan ruslarnı sıñırdan keçirmeycekler. Vizalar lâğu etilmey, amma saiplerine kiriş yasaqlana. Diplomatik müessise hadimleri, olarnıñ aileleri, halqara taşıyıcılarğa, Estoniyağa gumanitar meseleler boyunca ve Estoniyada yaşağan aqrabasına kelgen ruslar içün istisnadır. Запретить выдавать визы можно лишь при согласии всех стран-участниц.